Claudio. Pone qua. Bravo. Rosso tutti e due, eh. Guarda lì, eh. Ah, no, questo non ha visto niente, lì deve pagare il biglietto.